Барыбыз да Аллагь учун, бир Аллагь учун негет этдик шу межитде жыйылмагъа ва иътикаф этмеге. Шунда тургъан чакъы заман суннат. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисни бизге баракатлы этсин. Юреклерибиздеги къасаватланы тайдырсын. Елкебиздеги гюнагьланы, хаталаны, я Аллагь, бу мажлис кафарат этсин, я Аллагь. О кюйде Аллагьны да янында да оьр даражалар алмагъа, Аллагьны разилигин алмагъа, Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалагъа юрегибиз гьашыкъ болуп, Расулуллагьны суннатларын кёп юрютмеге къаст этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Бугюн асгьабаланы хабарларындан 83-нчю йыл. Астагъфируллагь. 83-нчю йыл мени тувгъан йылым. Бугюн сувукъ болгъанман бугъай бугюн. 83-нчю асгьаба. 83-нчю асгьаба. Аль-Къаъкъаъ бин Амру. Атын эшитсегиз де, къоркъуп гетесиз. Къагъ-къагъ. Къагъ-къагъ. Бизде къагъ адамгъа айта къагъ деп. А бу иттилигине бек итти, игитлигине бек гючлю, оьзю бир буса да 1000 адамгъа тиеген шо кюйде гючлю адам болгъан. Расулуллагь ант этип айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мени жаным оьзюню къолунда Аллагь булан ант этемен, шу Къаъкъаъ бар аскер, къайсы аскерни ичинде шу болса, шо аскер утулмажакъ», — деген. Сонг айтгъан дагъы да, инна, Абубакар асгьаба да айтгъан шо кюйде, радияллагьу ангьу: «Инна савтал Къаъкъаъи». Къаъкъаъ деген шо асгьабаны тавушу, Амруну уланы, аскерни ичинде ла хайрун, яхшыдыр, мин алфи фарисин, 1000 атгъа минген, лап ябушагъанлар бола чы, шолар болмакъдан да шуну тавушу шунчагъа да бек гюч бере, гьакъыл бере. Халид бин Валид, радияллагьу ангьуну шу биребир ёлдашы. Халид бин Валид даим оьзю булан къайда бара буса, шуну къошма гьаракат эте болгъан, шу мени янымда болсун деп. Неге тюгюл эсе, Халид бин асгьаба, радияллагьу ангьу, давда бир ажайып затлар этме сюе болгъан. Гьали шу гонкаларда машинлер булан, мотоцикллер булан этме къарай чы не затлар, тюрлю-тюрлю. Шолай бир ажайып ишлер гёрсетме сюе болгъан Халид бин Валид де. О кюйде шо Къаъкъаъ да. Бу хабардан, муну хабарындан биз не затны англажакъбыз? Бар гюч Аллагь бермекде. Сонг асгьабалар нечик давгъа сабурлукъ эте болгъан. 7 ай крепостланы, капирлени къаравуллап, не алып оьтюп болмай, не къоюп гетип болмай, 7 айлар къырда къала. Къайда барагъан затдыр? Бир жума тюгюл, бир ай тюгюл, 7 ай къырда къала алмагъа. Шо бир затны, шону алмакъны уьстюнде. Шу сонг лап гючлю аскерлер булан ябушма да ябушгъан. Гьурмуз деп капирлени бир башчысы болгъан. Рустум деген башчыны подчинённыйи болгъан. Шу бусурманланы арасында Халид бин Валид нечик гючлю буса, Гьурмуз деген адам шолай гючлю болгъан капирлени арасында. Тек ону бусурманлар булар сындыргъан, къачдыргъан. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бу бизге хабар, иншааллагь, дарс берме тарыкъ. Шулай асгьабаланы яшавун англагъан сонг, нечакъы биз осал экенибизни билме герекбиз асгьабалардан. Оланы бириси 1000-ге тие буса, гьалиги адамланы 1000-и де, 1 миллиону да о асгьабаланы бирисине тиймей. Шолай осал болгъанбыз гьали. Я Аллагь, шу хабарлардан бизин Аллагьу Таала негетлерибизни де, этеген яхшы амалларыбызны да янгыртсын, я Аллагь. ها نحن أولى في العام التاسع للهجرة. Бу хабарны бёлюклери булай болажакъ. Бир башлап бусурман болма гелген вакътиси муну. Сонг болажакъ, иншааллагь, Абубакар асгьаба Халид бин Валид оьзюгер кёмек тарыкъ деген заманда, магъа 50 000 адам йибер деген заманда, Янгыз шуну йиберип къойгъан кюю. О кюйде бирдагъы Амру ибн ал-Ас, башгъа асгьаба, Египетдеги, магъа 1000 адам тарыкъ дегенде, огъар да шуну йиберген болгъан, бир адамны. Сонг да, иншааллагь, дав этген кюйлерин эсгерербиз, нечик давда бусурман адам иттилигин къоллама тарыкъ, гьакъылын къоллама тарыкъ. ها نحن أولى في العام التاسع للهجرة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген 9 йыл етип тура. Бусурманлар Мадинагъа, нечик айтайым, табун, табун болуп, кёп болуп гелеген вакътиси болгъан. Гьар гюн эртен, ахшам шо кюйде гьар якъдан бусурманлар кёп зат Пайхаммаргъа бойнун бере тынглажакъгъа, бусурман болду болуп. Бу Къаъкъаъ деген гиши Бани Тамим деген тайпадан. Бани Тамим бек оьзлени оьр тутагъан, бу къавуму буланы. Оьзлер булан бек макътанагъан, гелип гьатта Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам муну къавуму гелип, «Гьа», деп къычыра болгъан чирени артындан таба. «Чыгъыгъыз», деп. Аллагьу Таала Къуран аятларда тюшюрген, айып этип буланы къавумуна, «Эдеп этигиз, Пайхаммаргъа олай чирени артындан туруп къычырмагъыз», деп. «Чыгъыгъыз, айтыгъыз, негигиз бар, бизин бу затларыбыз бар, булай адамларыбыз бар», деп макътана болгъан муну халкъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню яйыны Гьассан бин Сабит деген асгьабагъа айтгъан: «Чыгъ гьали, айт булагъа жавабын, бизде не бар?» Сонг о да башлагъан: «Бизин яныбызда Аллагьны нуру бар, Пайхаммары бар, саллаллагьу алайгьи васаллам». Шу кюйде ахырда шолар мюкюр болуп, «Расулуллагьда сыйлылыкълар артыкъ экен», деп барысы да бусурман болгъан. Муну къавуму. Шоланы арасында шу да болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гелген халкъны арасында айрыча бу яшгъа къарагъан, Къаъкъаъгъа. Дагъы бары да къолларын береген заманда, ва олагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янгы бусурман болуп гелген адамлагъа савгъатлар да бере болгъан. Байлыкъ да болгъан бусурманларда. Шу жагьил яшгъа къарама башлагъан. Итти кюйде Пайхаммар айрыча бугъар къарай. Сонг бугъар сорагъан: «Бу жагьил уланны аты кимдир?» — деген. Ва айтгъан: «Къаъкъаъ бин Амру», — деген. «Амруну уланы Къаъкъаъман», — деген. Факъал, бу яшгъа сорай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ما أعددت للجهاد في سبيل الله يا قعقاع؟» — деген. Биринчи сорагъан заты: «Аллагь учун дав этме, жигьад этмеге, къазават этмеге не онгаргъансан, гьей Къаъкъаъ?» — деген. Башгъа затны сорамады. قال: طاعة الله ورسوله. Аллагьгъа да ва Аллагьны элчиси де не айтса, шо затны этмеге гьап-гьазирмен деген. والخيل الصافنات, экинчиси де, гючлю, арив, тизив атлар да онгаргъанман деген. Сафинат деп айта, бир аягъын гётерип, уьч аягъында токътап болагъан атлар, токътайгъан атлар шулай, лап асил атлагъа санала болгъан. Бир аягъын гётерип токътайгъанлары. Шулай атлар да онгаргъанман, والرماح المرهفات, итти кюйде копьёлар да онгаргъанман деди. Гёрдюнг? Дёрт затны. فقال, Расулуллагь айтды: تلك الغاية. Муна шу зат бизге тарыкъ деди. Бош къолларынг булан кимден ябушасан? О саялы Аллагьу Таала Къуранда айта: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Сиз о капирлер булан дав этемисегиз, олагъа гёре гюч онгарыгъыз деген. Бир тайпа жагьил яшлар уллу гьукуматлар булан дав этип къоймайлы. Гюч онгар башлап. فقال: فتعال نقضي هذه اللحظات الرائعة. Гьали энни гелигиз, къарайыкъ, нечик онгаргъан экен бу улан оьзюню онгарылгъан кююн. ما كاد خالد بن وليد. Гьали бу Халид бин Валидни хабарына гелебиз, гьали энни бу Халид бин Валидге къошулгъан кююне. Радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали дюньядан гетген заман. Кёп бусурманлар динге арт берип, динден тайып бара гьали къайтарып, аз замандан. Мусайлама, билесиз, ялгъанчы пайхаммар деп кёп хабарладыкъ. Кёп халкъ ону артына да тюшюп, бусурман болгъанлар гётюн гери барма башлады. Шонда Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, асгьабалар жыйылып, закат бермейбиз деди бирлери. Закат бермейгенлер булан да Абубакар асгьаба айтды, радияллагьу ангьу, мен шулар булан дав этермен оьлгюнче деди. Закатны бермейбиз деп, о бусурман адам болагъан зат тюгюл. Расулуллагьгъа берген тюени башы бар буса, бойну бар буса, шу магъа да берир. Бермесе, нечакъы ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь деп къычырып турса да, шолар булан дав этербиз деди. Гьасили, шолардан дав этип, шоланы къайтарып, эс тапдырып, бусурман болдуруп, болмайгъанларына тазир этип, шондан парахат болуп тура Халид бин Валид. Гьали шо къавгъа битди, басылды. Шу коронавирус басылып битмей. Шо басылса нечик бола? Шо басылды шо къавгъа. Шонда Абубакар асгьабадан янгы указание геле Халид бин Валидге. Иракъгъа барма тарыкъ. Иран, Иракъны билесиз. Шонда ферслер бар. Ферслер кёбюсю отгъа къуллукъ этеген халкъ. Шолардан шо Иракъ шагьарны бусурманланы къолуну тюбюне алма тарыкъ. Ислам динге гийирме тарыкъ халкъны деп шолай буйрукъ. لكن جنود خالد, тек Халид асгьабаны асгери, радияллагьу ангьу, كانوا قد تناقصوا, кем болгъан болгъан. А яйылгъан болгъан, аз болгъан. Себеби, неге тюгюл эсе, янгы биз айтдыкъ, о динге арт бергенлер, олар булан дав эте туруп, кёп зат бусурман къырылып къалды. Асгьабалардан кёп зат оьлюп къалды. Бир адам ялгъанчы пайхаммарман деп халкъны артына тюшюрюп, гючлю дав болуп, аз болгъан. Ва Халид бин Валидни асгериндеги халкъны бир хыйлысы къавшалгъан, талгъан, оланы да уьйлерине йиберди. Ял алма тарыкъ. Шолай аз болгъан вакътиси болгъан. فكتب إلى أبي بكر الصديق. Абубакар асгьабагъа Халид бин Валид айта, радияллагьу ангьу, сен мени йибересен, Иракъгъа бар деп айтасан деген. Тек мени булан гьали о армия ёкъ алдынгъы деген. Магъа асгер йибер Мадинадан дагъы да деп айта. Мен арыгъа барайым, дав этмеге. فلما فض الصديق رضوان الله عليه, Абубакар асгьаба Халид бин Валидден гелген кагъызны гёрген заманда, уьйре туруп, Мадинадагъылагъа айтгъан: Халид бин Валид кёмек сюе деген. Сиз шогъар кёмекге Къаъкъаъны йиберигиз деген. Кёмек нече адамны сюе болгъан Халид бин Валид? 50 000 адам сюе болгъан. 30 000 оьзлер бар бусурманлар. Дагъы да 50 000 адам сама тарыкъ. 80 000 болмагъа. Нече минг асгерге къаршы? 300 000 асгерге къаршы дей. Мундан буса бир адамны йибере бугъар. ففعر الحاضرون. Бу Абубакар асгьабаны янындагъы халкъ авзуларын ачып, гьайран болуп гетди. Бу бир адамны йибере, о буса 50 000 адамны сюе. Гьей, муъминлени башы, я, أتمد قائدا، أتمد قائدا, Халид бин Валид йимик башчыны деген, онча халкъы да яйылгъан, аз болгъан башчыгъа бир адамны йиберип кёмекге йиберемисен деди. О заман Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, айтды: йиберемен деди. Къаъкъаъны тавушу асгерде لخير من 1000 فارس, 1000 яхшы ябушагъан атлылардан яхшы деди. وإنه, сонг дагъы да ери бар, لا يهزم جيش فيه القعقاع деген. Асгерни ичинде Къаъкъаъ бар буса, о асгер утулмажакъ деди. Огъар Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дюньядан гетгинче ант этип айтгъан эди. Къаъкъаъ бар асгер утулмажакъ деп. Шонда مضى خالد بن الوليد على رأس 10,000 من جنده. Оьзюню асгеринден 10 000 адамны да алып деп айта Халид бин Валид. Иракъгъа багъып тербенди, оьзюнде Къаъкъаъ да ёлдашы булан деп айта. Мунда 30 минг, мунда 10 минг деп айта. Гьасили, ووجه وجهه شطر منطقة الحفير. Бу иракдагъыланы Гьафир деген бир ерге багъып тербенди. Шонда биз айтагъан Гьурмуз деп гьали йимик абурлусу, бек авушуп йылагъаны, Ирак шагьарны, бир шагьарны башчысы, главасы болгъан Гьурмуз. Салла Иракны башчысы Рустум болгъан, билесиз, Рустум деп хабарларда. А бу айрыча шо Гьафир деген шагьарны башчысы. Оьзюню башына о адам 100 минг акъчагъа къапа гие болгъан деп айта. 100 минг акъчагъа. Гьар диргьами бир адамны ашатма болагъан. Гьасили 100 минг адамны ашатып болагъан чакъы затны башына гие болгъан. Муна гьалиги погонлар йимик. Алдын къапасы нечакъы багьалы буса, шогъар гёре шону абуру. Шолай болгъан. Тек Гьурмуз, капирлени башчысы, халкъны арасында лап да яман адамгъа санала болгъан. Не яман зат бар буса, хатирсиз этип болагъан. Ва оьктем болгъан, сан этмеген, пеш этмеген адамман. Масалан, Фиръавунгъа удай урушдура буса, я Гьурмуздан да яман деп, яман адамман, шогъар урушдура болгъан барысын да. Шолай аты чыкъгъан адам болгъан. Дагъы Халид бин Валид радияллагьу ангьу, حيث وجه كتابا إلى هرمز. Бир де дав башлагъынчагъа язды къагъыз Гьурмузгъа. أما بعد, ондан сонг, فأسلم تسلم. Сен бусурман бол, гьей Гьурмуз, сен къутуларсан, дав болмас. أو اختر لنفسك وقومك الذمة. Яда буса, сен саялы да, сени халкъынг саялы да бусурманлагъа штраф тёлеп туругъуз, налог. وادفعوا للمسلمين الجزية. Бусурманлагъа шо береген затны, гьар айда, йылда береген затны беригиз. Ишлегиз, яшагъыз, тек бусурманланы тувунда боласыз. Сизин ихтиярыгъызда тюгюл. Шагьар бизин ихтиярыбызда. Сюйсек межитлер этебиз, сюйсек не яхшы зат бар буса этебиз. Сиз яшайсыз. Сизин башгъа душманлардан да биз сакълайбыз. Сиз шо береген затны да берме тарыкъсыз, оьзюгюз эсгик болгъан гьалда деп айтды. Гьали пача буса да, меникин де берип къой бусурманлагъа деп айтма ихтияр ёкъ. Оьз башына гьариси берме тарыкъ шолай этип. Шо этилген, шо унижениеден ялкъып бусурман болсун шолар деп. Пача буса да биревге тапшуруп берип болмай, оьзю береген затны оьзю берме тарыкъ барып. Шолай Халид бин Валид бугъар сёйлей. Сонг айта: وإلا, эгер сен рази тюгюл бусанг, فلا تلومن إلا نفسك. Оьзюнг оьзюнге тюгюл эсе, артда ари-бери теренге гетсе, яман болса, сагъа тюгюл эсе, айып этме халкъынгны балагьгъа салгъанынга. فقد جئتك بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة. Мени булан гелген адам бар, дей, оьлмеге сюе деп айта, сиз яшама сюегенде йимик, деди. Аз буса да булар, артгъа затны ход ёкъ. О заман Гьурмуз учуп гетди, дей. Эне, ачуву чыкъмакълыкъдан къагъызгъа къарагъан заманда бек ачувланма да ачувланып, о Рустумгъа язды, главный пачагъа Иракъны. Ола бусурманлар гелебиз деп айта, шу кюйде условиялары да бар. ثم هب من ساعته, тез бу Гьурмуз Халид бин Валид гелгинче, бу границалар бола чы, сувлар бар, къуюлар бар. Аскерин де онгарып, шу сувлар, къуюлардан арыгъа чыгъып токътады, масалан. Сувгъа бусурманлар сув ичип болмайгъан кюйде дав этген заманда. Юртну ягъасына чыгъып, олар къургъакълыкъда дав этежек, булар сув да ичип дав этеген кюйде гюч алып. فلما بلغ خالد بن الوليد, Халид бин Валидге хабар геле, ола Гьурмузлар бар да сув бар ерни артына салып, алгъа чыкъгъан. Булар бусурманлар, Иракъдан гелеген адамлар. Буланы запасы да, гьар заты да сувгъа болмажакъ чы оланыки йимик. Не эте бу ерде Халид бин Валид? «Айюгьал амир», гелип, Халид бин Валид айта: «Шунда токътайбыз», — дей. «Къургъакълыкъ буса да, шу ерде токътайбыз», — дей. Гелип бир тайпасы айта: «Я гьари Халид бин Валид, башчыбыз, бизин душманларыбыз сув бар ерде токътагъан, бизин сувубуз ёкъ. Биз сувсаплыкъдан оьлюп къалажакъбыз чы», — дей. Халид бин Валид айта булагъа: «Ала гьутту ригьалакум, сиз мен айтгъан ерде бошатыгъыз бар затны», — дей. «Тюелеригизни токътатыгъыз. Сонг бу душманлар булан дав этигиз», — деген. «Шу сувгъа нечик дав эте бусагъыз, шу оьлмесден къалмасгъа сув ичме нечик дав эте адамлар, шо кюйде дав этигиз», — деди. Олай да оьлесиз, булай да оьлебиз. Оьлмей къутулмагъа шанс бар, только шу сувну ичип болсагъыз. А сувну ичмек учун буланы къырып аръягъына чыкъма тарыкъ. О кюйде къыйын болгъан заманда гьар заман асгьабалар арасында бирлер айта болгъан: «Э, неге къоркъасыз? Неге тартынасыз? Бугюн сизге Мадина ёкъ. Бугюн сизге къатунлар да ёкъ. Мадина она гьана женнет, къатунлар она гьана гьюр къызлар», — дей болгъан. «Битди, аръягъын унутуп алыгъыз, гирдик давгъа», — деп гирип ала болгъан, гёз юмуп бар затгъа. Шо кюйде оьтме де оьте болгъан. Муна бу да айта Халид бин Валид радияллагьу ангьу: «Муна сув, дагъы кюйде сизге сув ёкъ», — дей. Талап этигиз гьаракатгъа берекет. «Фала амри, мен ант этемен, — дей Халид бин Валид, — ла ясираннал мау ли асбарил фарикъайн. Ким бек сабурлукъ этип болса, шогъар сув къалажакъ. Ва акрамил жундайни, аскеринде къайсы сыйлы буса, шогъар къалажакъ», — дей. Тек арты булан оьзю де гюч бере булагъа. «Ва антумул асбар, сиз чи сабурлукъ этегенлерсиз бек. Сиз сыйлылар да дурсуз, биизниллагь», — деп, оланы юрегине умут да салды. Сиз оьтежексиз. Санавуна къарамай оланы. Истаффал аскаран, эки де аскер гьали къурулду дав этмеге бир-бири булан. Онда Гьурмуз аскерни башына чыгъып, онг янындан оьзюню лап инамлыларын, гючлюлерин, оланы да жыйды. Сол янындан да жыйды. Бу ерде къую къазма айлана Гьурмуз бусурманланы башчыларына. Юрегинде бир яман негети бар деп айта тутгъан. Хыянатлыкъ этме сюе. Алдынгъы давларда честныйлыкъ болгъан. Яда аскерни ичинден чыгъа ябушма адамлар, яда буса эки де башчылары чыгъып ала. Къайсы оьтсе, оьтюлгенлер сдаваться этип къала, саллай халкъ. Гьали Гьурмуз игит адам болуп, халкъына Халид бин Валидни ябушма чакъырма сюе бирабир. Тек гьилла булан. Бу айта Гьурмуз, шу Халид бин Валидни оьлтюрюп болсакъ, олардан бешден бир пайы таяжакъ деген. Оьтмеге ювукъ болажакъбыз деген. Тек оьзю биле Гьурмуз, Халид бин Валидни гьакъындан эшите туруп, ону бете-бет бирабир ябушуп оьтюп болмайгъанны. Адамлар ондан сонг Гьурмуз не осал адамдыр, не кукай адамдыр, не сюйсе айтсын деген. Тек мени мурадым шону оьлтюрмек деген. О осал затдан да, капир буса да, олар бек сакъ бола болгъан. Но бу ерде бу не осал затгъа барма да рази, шо Халид бин Валидни оьлтюрмек учун. Олагъа, ёлдашларына айта бу. Гьарисин оьзюню янына да къоюп, чыгъып алгъа да Гьурмуз къычырта биревню, къычыр дей. «Илайя я Халид, гьей Халид, чыкъ», — дей. «Убруз илайя я Халид, гьей Халид, чыкъ деп айтаман сагъа», — дей. Халид бин Валид энди къоркъагъан адам, чыкъ дегенде яшынып айланмажакъ чы. Алгъасап, фама ин самиа, эшитгенокъ чыгъа Халид бин Валид, гьатта таражжала ан жавадигьи ва мада ила ликъаигьи. Гьатта оьзюню минген атындан да тюше шогъар. Сени йимик атгъа минип де ябушмайман. Атындан да минип тюшюп, огъар юрюме башлай, огъар багъып. Гъайра анна Халидан ма кана юшгьиру сайфагьу. Шо Халид бин Валид къылычын чыгъаргъандокъ шогъар, Гьурмузну баягъы окружениясында адамлар бирабир чыкъмай экен, толпой. Нечик айта олар. Бирче чабып къоя Халид бин Валидге. Гьали бу ерде гёресен, Халид бин Валид оьлдю, бусурманланы байрагъы сынды. Гьали гелебиз биз Къаъкъаъгъа, не этип къоя бу ерде? Огъар айтгъан адам ёкъ, огъар уьйретген адам ёкъ. Шону олар чапгъанын гёргенокъ, Къаъкъаъ ат атылып, о да тез алгъа багъып чыгъып, радияллагьу ангьу, муна гьана геле тура Къаъкъаъны гезиги. 1000 атлыны орнун тутагъан ери. Къычыра: «لقد جاءك القعقاع بن عمرو». «Сагъа Къаъкъаъ гелди, гьей Аллагьны душманы, сагъа Къаъкъаъ гелди», — деп къычыра. Онда биле буса ярай, араплар биле болгъандыр ким экенин. Алгъасап, оьзюню янындагъыланы да алып, тез Къаъкъаъ чаба. Сонг шо Гьурмузгъа багъып чабып, артындан булар етише деп айта ону. Экисини де арасында дав юрюле шо ерде. استل خلاله, шо аралыкъда Халид бин Валид Гьурмузну жанын ала деп айта. Елке боюнундан жанын тайдыра деп айта. Къую къазма айлангъаны, оьзю тез тюшдю къуюгъа. Бу Къаъкъаъ да оьзюню янында ёлдашлары да булан давну кюйлерин, оюнларын бек билеген, шо ерде Гьурмузну аскерин бары да гёреген ерде, шо алдагъыларын бар чы, башлап чыкъгъанлары бар чы, 10 адам бола, масала, 15 адам бола. Барын да пастанный этди. Ону гёрген заманда артдагъы халкъ, башчысы да оьлдю, башчысыны лап да янындагъы ёлдашлары да оьлдю. Шо ерде олагъа къоркъув гирип, ончакъы дагъы авгъан терекни, авгъан затны тургъузмагъа оланы гючю къалмай эди. Нечакъы боламыса, къачма башлады. Бусурманлар оланы артындан чаба туруп, яралангъаны да болду, оьтюлгени де, тутулгъаны да болду, оьлгени де болду. Шолай шонда бусурманлар оьтюп къойду деп айта шоланы. ولما وضعت المعركة, шу дав парахат болгъан заманда Халид бин Валид айтды: «لله در أبي بكر». Лиллагьи, Аллагь учун. Нече де асил сютню ичген болгъан экен Абубакар асгьаба деп айтды дей. Шулай адамны магъа сайлап, яни бошуна болмагъан Абубакар айтгъан сёзлер, Къаъкъаъны магъа йиберип деди. «فإنه أعرف منا بالرجال». Бизден эсе эргишилени къарагъандокъ яхшы таный экен Абубакар ким, не затгъа яхшы экенин. «إن جيشا فيه القعقاع بن عمرو لا يغلب», утулмай деген сёз де Расулуллагьны герти экен деп айта. Шондан сонг булар экиси де даим бирче къурдаш болуп, ювукъ болуп турду деп айта. О кюйде Амру бин Ас радияллагьу ангьу Мысыр шагьарны, Египет шагьарда дав этип, оьтюп болмай болгъан. 1000 адам магъа йибер деген, Умар асгьабагъа язгъан. Умар асгьабаны заманы гелгенде, гьали Абубакар дюньядан гетип, магъа 1000 адам йибер дегенде, чакъырып: «Гьей Къаъкъаъ, Амру бин Ас сени ахтара», — деген. «1000 адам йибер, — деди, — сени ахтара», — деди. «А, мени ахтарамы?» — деди. «Ахтара», — деди. Йиберген, къараса, Амру бин Ас къаравуллап тура, кёмек гелмейми, кёмек гелмейми деп, арекден бир адам геле. Посолму экен бу, яда бир кагъыз гелтиреми экен деп тура. Ювукъ геле, ювукъ геле туруп къараса, къаркъарасындан, гёрюнюшюнден билген, шо Къаъкъаъ, Къаъкъаъны барысы да биле. «Я, сени йибергенми янгыз?» — дей. «Йиберген», — дей. Шо кюйде шону янында да кёмекчилик этип, шонда да бусурманлар оьтген деп айта. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали биз айтагъан ахырынчы бёлюгю, 7 ай шонда капирлени крепостун къаравуллагъан ерге гелдик. Мадинату Димишкъ, гьали шу Дамаск шагьар, дав болуп турагъан. Бек уллу крепость болгъан. Шу сагьат нечик байлана буса къолгъа, дёрт де янындан шончакъы сакъ кюйде капирлер шондагъы сакълыгъы булан яшай болгъан крепостьда. О къуюларында татавул болгъан уллу, онда сувдан толтуруп къоя болгъан. Гирмеге къыйын. Ону беш къапусу болгъан деп айта о къаланы. Шонда ашама да бар, бар зат бар, парахат, уручулардан да, бар затдан яшай болгъан шолар. Ахшам болгъанда бегитип, гюндюз тарыкъ болгъанда чыгъып, шо кюйде яшай болгъан. وزع أبو عبيدة بن الجراح, Абу Убайда бин Жаррагь мунда башчы болуп бара. Халид бин Валид гьар заман башчы болмагъан. Бир подчинённый бола, экинчи адам бола шолай. Шонда Амр ибн ал-Ас, биз айтагъан гьаллангъы Египетни алгъаны, о да бар, о бир къапуну алгъан, гьариси бир къапуну алгъан. Халид бин Валид оьзюгер: «Шу Къаъкъаъны бер магъа, и бир къапуну мен алайым», — деген. Лап да гючлю, ачып болмайгъан къыйын къапусун Халид бин Валид оьзюгер алгъан. Шонда бусурманлар бу минжаникъ деп айта, бу атагъан недир бу? Гьа? Катапульт. Телевизорный пульт тюгюл. Бу катапульт. Шону алып ата, ата, гьеч бузуп болмай къаланы. فرد حماة المدينة جنود الدبابات. Гьеч о танкалары буланы, катапультлары бир зат да этмей. О кюйде فلم يجد المسلمون, бусурманлар шонда ёл тапмады шо душманланы сдаваться этдирмеге. Дагъы кюй ёкъ, гьали шоланы ашы-суву битгинчеге шунда турабыз деп, муна шолай къалгъан. 7 ай дав этип турмагъан. 7 ай къырда тура. Аш болгъанда чыгъарсыз деп. ولم يكن ضيق المحاصرين, тек оланы арагъа алгъан бусурманлар дей, бир де оьзлер олардан эсе кёп эди къыйынлыгъы деп айта. Къырда турагъан адам ичинде турагъан бир йимик болмай чы. Бусурманланы къыйынлыгъы бир де кем тюгюл эди, кёп болса тюгюл эди дей. Бусурманлар сёйлеме башлады: «Я, къачан болгъунча булай турайыкъ? Болмай буса, болмай деп гетейик». فجاءهم الجواب. Халид бин Валид олагъа айта, гьали бу ерде къайтарып. Мунда тюшюп алыгъыз деп айтгъанда йимик, ёлдашы Къаъкъаъгъа да айта. Гьали мунда шоланы ичеген гюнлери бола чы, капирлер бек ичеген, гьаракъы гюнлери, той, Новый годну гюнлери йимик гьали. Шолай гюню болажакъ. Пачаны яшы тувгъан, тувмай туруп, улан тувгъан. Гёремиз, о вакътиде де болгъан, улан тувмакъгъа уллу йыбав этежек. Жыйып бары да аскерин де ашатажакъ. Шо моментинде биз ёл тапма къарайыкъ шолагъа гирмеге деген. Гьасили, булар аркъанлардан онгарып, батгъычлар йимик этип, къармакълар булан крепостгъа ташлайгъан затлар. Эсирген вакътиси, къагъы вакътиси мунча гьайы болмажакъ деп. Шо кюйде гече юзюп, сувдан да чыгъып, атып шо затларын минме башлай деп айта. Оьзю Халид бин Валид де, Къаъкъаъ да, дагъы да асгьабалары да булан бирче шо сувдан чыгъып, атагъан затларын атып, илип, лап башына чыгъа. Башына чыкъгъан сонг, аръягъына, ичине къапуну, шо лап уллу къапу бар эди чи, огъар багъып да аркъанларын ташлай экиси де, ёлдашлары да булан. Шонда атылып тюшюп, шулар къапуну алдында къалгъан аз-маз аскерни ябушуп, ача шо къапуну. Сонг «Аллагьу акбар» деп къычыра. О знак болгъан, «Аллагьу акбар» десе, бирисилер биле, гьали энни полный гирме ярай. فدب في المدينة الحصينة الذعر. Шонда бусурманланы гирип гелгенин гёргенде, шо уллу къапуларына гирип гелгенин гёргенде, къоркъув гелген булар. Муну ачып болгъан сонг, وشاور بعضهم بعضا, ондагъылар тез мушавара этген: «Не этейик? Къачып о ягъына, бу ягъына гирип, къалгъан къапуларыбызны барын да гьали энни олагъа ачып къояйыкъ», — деген бусурманлагъа. Неге? Бусурманлар гючден гирсе, эргишилерин оьлтюрежек, къатынлары, бу пленницалары болажакъ, яшлар да шо кюйде. А булай оьзлер ачып къойса, эргишилерин оьлтюрмей, гетесиз, яхшы ёлгъа барасыз деп, йиберип къоюп бола. Шо кюйде шо аскер сатылгъан деп айта. Бу хабар дагъы да бар, муну арты. Дагъы да гючлю затлары. О экинчи бёлюк болажакъ, иншааллагь. Шуну булан Къаъкъаъны эсигизде сакълагъыз. Бабавну унутуп, Къаъкъаъ. Муна герти. Бир-бир, бу сказкамы экен деп эсине геледи. Бир-бир адамлар Къаъкъаъ деп, ону араплар да хабарлайды, как сказка йимик. Гьакъыкъатда бабав да тюгюл, Молла Насретдин айта чы, Молла Насретдинни гьакъындан да не ялгъанны айта. Гьакъыкъатда Молла Насретдин болгъан адам. Тек масхарасы да герти булан болгъан. Бар ялгъанны айтып, Молла Насретдин айтгъан деп тура. Оьзюгер кимге буса да айтма, яла япма тарыкъ чы. Къаъкъаъ шолай игит, къоччакъ адам болгъан. Алдынгъы гюн бир ролик гелген эди. Китаец. Бир гамуш арандан чыгъып, абзаргъа гирип къала. О бир 65 йыллар болагъан гишидир о гиши, уллу гиши. Я, гамуш уьч гирин сама сюзюп, къабургъа сюеклерин сындырды, таптап чыкъды, алып атды. Уьч гирин сама, о вакътиде де акъыра, оьзю тынч алып болмай. О вакътиде де къолун узата. Тананы тутмайлы юйге, зат, гамушну. Терминаторлар къайдан геле дей эди, оьлмейген адам бар, муна шолай бола экен. Тек булар булан урушдуруп бирине болмайсан. Аллагьу Таала шолай бир гюч берген адам бар бола. Юреги бир зат къоркъмайгъан адам бола. Биз гиччи къачар эдик гамуш сюзген заманда, къалмаймы еринде деп. Шолай Аллагьу Таала гюч бергенлер дагъы да гючлюдюр. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шолай къоркъмайгъан юреклер иш ерине етишген заманда Аллагь насип этсин, я Аллагь. Лап да къоркъмайгъан юрек тарыкъ бизге ябушмагъа напсибиз булан. Шо напсибиз айтгъан затгъа лап, муна шонда билине осаллыгъыбыз бизин. Бирев айтса, осалсан десе, олай тюгюлмен дейсен, булай этемен дейсен. Амма напсибиз шайтан сюйген кюйде ойнай тюгюлмю? О затны йиберте, бош затны йиберте, не пайдасыз затны этдире, амма яхшы затны этме сюйсенг, тез бола. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.